Acá estamos, este es el mostrador. Acá vemos una clienta que no está muy convencida de comprar. Este es el piso, está todo hecho pelota, todo destrozado. Tenés acá enfrente un espejito y este modular hermoso de naranja. Si seguimos avanzando, ves toda la parte, digamos, del otro lado del mostrador. Todo hecho como el orto. Acá toda la parte de instalación eléctrica. La semana pasada lo podría haber embalado. Que no sé ni cómo se lo habilitaron. Probablemente no esté habilitado. El techo, se viene todo abajo con la humedad. Todo el durlock hecho pelota. Y después tenés esta segunda parte del local donde tiene los microondas. Un montón de... Acá tiene sí, un montón de mugre por todos lados ahí, mugre y destrozo, como podrán ver. Sacamos abajo zapatos. Hay que dinamitarlo. Un teléfono. Todo. Si vos entras a una villa y a esto no sabes cuál es cuál. Todos continglados. Sí, la cortina es bellísima. Acá estás en un patio. Mostrar la puerta. La puerta ahora la muestro. Espera. Tiene este tingladito acá arriba que en realidad no sé por qué sacó todo eso porque le da más luz. Y acá tenés un bañito que ahora lo vamos a ver. La puerta parece que lo usó un inodoro. A la luz hay que apretarlo un poquito para que veas cómo está todo de bien mantenido. Sí, para que apretar. Es todo un verdadero asco. Mirá esto, mirá este marco. Sí, ya lo vi, mami. Lo estoy viendo igual que vos. Estoy mostrándole. Te digo para que lo muestres. Y ahora vamos al lugar donde cocinaba la abuela. ¿La abuela cocinaba o no cocía? Bueno, te pongas nerviosa. Bueno, sí. Te pongas nerviosa. Acá están los marcos, están todo esto está destrozado. Esto. También acá los pisos, todo hecho pelota. Hermoso esto. Entrar a vivir. Mejor reír que llorar. Está para entrar a vivir. Decirle que se lo vamos a condicionar a sol para que no venga la... Así que sí, se lo podemos alquilar a extranjeros. Yo calculo que la gente se debe morir por vivir acá.